Borok, takhuk tei bukhuk songrok, o Tripura ni jani jani thaio thangwi romjago. Oro bo same omono, abono o jaga tabuk phano phaiya khainai. Omo hai o jaga, o jora ni dino tini ono kutung phaiya thangma bagwi dukhito jora kaisa ni bagwi nai swkang chwng khalai manliya. Tei omoni logi logi ang ani khapang swnamgo, tamoni hwnmale norokni phan bai norok ano chongwi rohormani yagulo omo hai salo mela o norok ano khobor rohorkha puilani bisio, aboni bisio phainai ang nuk phaikha o jagao tei norok bai bo kok salaikha. Oro je jaga oro thungnani ghat tongmani, oro thungnani belai osubida wngkha, kuchuk khe belai. Ang agino oro norok yakung sukung bisingni kaima lailiya. Hwnkhe tei o jaga patharjaknai jaga bo kwrwi, kunu phano kwrwi, haino normal phailaiyo thanglaiyo abo hai se wngkha. Aphuru no ang kok samani tongo, norokni thani, norokni phan mankha hwnkhe norokno ang khali teini bisingo no ang khlai rwnani kok tongmani, oro ghat hai ba patharjaknai khlai tongmani. Phiyaba chini ADC hapangni yago sufficient fund kwrwini bagwi ang ani kokno narwgwi manliya. Teini bisingo ang a kokno norokno sakha. Hwnkhe ani amchaio chini 19 Amtwini Golaghati ni amchaio omo hai tirthosthan kwnwi tongo, kaisa kaisa Golaghati Jairam Parao, tei kaisa tabuk o jagao. Hwnkhe aphuru ang kwnwino kok rwmani, phiyaba oro Chengkhorani no manliya, karon phan sufficient kwrwini bagwi kwnwini bere jeba kaisa jaga se ma khlainai hwnkhe Golaghati o hwnkhe tei a bosorono wngwi thangkha. Haini bagwi ang dukhito, tini omo haini bisingo phano chini Maharaj, chini Bubagra, jephuru phano chini borok rokni bagwi kaham khlainai, jephuru phano chini borok rokni bagwi chinta khlainai, bo chwngno MDC fund hwnwi jeta agi kwrwi abo create khlai rwkha. Bwswk 25 lakh. Hwnkhe ang bagwi 25 lakh fund mankha, ang je khlai rimani khlai rimani nai. Kintu ani je 19 Amtwini Golaghati o kendro o tongo 26 ta VC ni. 26 ta VC o 25 lakh rang khoros khlainani kintu moha muskil, moha tap. Ang protek VC no 1 lakh khe bono kunu samung ni manya. Amhai, moha tap. Hwnkhe abo samno rwngwi samno bujinai. Abono ang kwrwng kwrwng sajak. Je kok rwmani no ang manna rwknai, kwrwng kwrwng khe jotono mannai. Abo hai kheno tini 3 bosorni pore phano borokni thani oro Maharajni naharma bai, Maharajni chubamung bai chwng borok tini puila chini ostiti phainai takhuk tei bukhuk chwng jate thanda o siyari manjani ma tongya tei. Tei hawa hani achukma ma tongya tei, omo hai kaisa chwng set tangwi mankha, oro thangwi tini udbodhon khlai rwkha. Khajani takhuk tei bukhuk chwng, norokno ang kok rwnani muchungo, norok jodi ano logi ri tongkha hwnkhe, norok jodi ano phan ri tongkha hwnkhe, o jagao norokno ang ghat bo khlai rwnai no rwnai, ang khlaiya tak, norokni omo khlaiya tak, ang yakar glak. Omo kaisa norok muitu narwkdi. Omo kaisa norok muitu narwkdi. Tobe somoi nangwi mano ang norokno o kokno sai manya je khali no khlai rwnai, taklaini bisingo khlai rwnai, abo ya norok logi rwkha hwnkhe ang khlainai, abo ukor bo tongo. Omo hai khe kwbangma jagao twrwk twrwk khlai tongo, taklai 25 lakh ni bisingo 25 lakh se paijakha. Aboni pore chini rwchapnai, kirton rwchapnai, baul rwchapnai rokni demand tongo, chwrai rokni borok football, cricket, bat sano, abono bo ang protek bisingo semano football bo rwo, taklai khe cricket bat bai stamp rwkha. Tei norokni o jagao ang tini tei kaisa norokni oro baul rwchapnai tongo hwnwi khwnawi nai, baul set bo kaisa twijak, abo norokno tini abono bo hand over khlai kwlangwi thangnai. Phiyaba khajani takhuk tei bukhuk chwng omo chini permanent solution ya. Bo chwng tongwi thangphuru, thangphuru tongwi step to step nangmani se. Chini permanent solution, chini suichui, kubun manthai tongnani bagwi, manani bagwi hwnkhe chwng teibo kha baksa, kha kuar, tei dhoijo romwi bwswkwi ma tonglainai. Tini chwng bhobisoto kodrok pod luk phunuk pai mano, kodrok pod khlai pai mano, tini mornai hinwi hwnpai mano. Chwng abo nango, nangya hinya. Haiphano chini main, chini generation bachi thanani bagwi nai, chini next generation no bahai khe o hao kaham khe kwlang thanani bagwi nai, thanani hwnkhe chwng kuchuk khlaina nangya, chwng Maharaj ni kok khnainai, kha thansa kha baksa khe tongnani nango, omo jate jeno norok ni thani muitu tongthwng. Omo se kok. Hwnkhe ang asa khlaio, bwskang salo chwng bo hai khe mela khlai lainai, wng lainai, abo khalai phainai, chwng teibo khalainani nai, norokni thani o tamo nang, abo bo norok brief khlainai, tamo nai, abono action plan hai khe nai, norok rohor kha hwnkhe abo bwchangnai, communication team ma bari rwlainai, ano call khlai mano, communication ma khlailainai, communication kwrwi wngkha hinkhe chwng saimanya bo wngwi thango, norok ni thani tamo nango chwng saimanya wngwi thango. Chwng abono bo gono gono chwng uko khlai mannai. Ei mane ei koida je communication khlai hwnwi nai, chini kwbangma public tongo, norok no samanya, kwbangma jagani kwbangma borok to kodrok pod tongo le. 8ta ni pore borok kisa misa sago boksing mani pore call khlaio. Chwngno abo hai hwnwi no Maharaj sajak se, 8ta ni pore wngkha hinkhe call ta tisadi hinwi nai. Karon aphuru wngkha hinkhe borok ojo tei kaisa nawi nai, kok chasukya ka hinwi call khlai horo. Emon kok kok swng horo, phone khlainai number bai save khlaijak je bini bumung sagla, waisa bwswk siniliya la hinwi nai. Agini simi kok salainai bumung bo save khlaijak hwnkha hinkhe uko nai. Ai ang bo